Ito ndi fanzi yokwiya kwambiri yomwe imachokera ku dera lina lotchedwa Mapuloti ku Liwonde kumeneko ndi mpaka natu kukakwenyatu akuluakulu a Escom ku ofesi kwawo komweko mukakonze vuto lomwe lagwa ku dera lathu la magetsi apo ayi ndeti dzingogona pomwepa mumva nafe kuning'ina osati masewera kuti moti izikukhala motani nanga kodino akuti vuto londo lotani iyayi toneleka video aka akuti tu ona Mapuloti iwe eya ona Mapuloti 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 chabwino mmene taonera pamenepo ayi wina ndamayipatsa mototu kadansi kakeko koma funso bende lomwe lonena kuti moti chochitika ndi chani kodi okay awawa ndi anthu amene amachoka ku dera lina lotchedwa Mapuloti kumenekotu ndi ku Liwonde ndi chomwe chachitika nchonenotito kumene kuja 2 weeks ago kunapezeka zonena kuti basi tu mphepo ya mkuntho yapanga strike deralo ndipo linakapanga affect transformer amene watu ndi makina amene amagwiritsidwa ntchito pogawano magetsi moto wa magetsi uja transformer yawo kumeneko inapezeka kuti yapangidwa strike and down basi ndekuti yafoira kukanika kugwira ntchito magetsi kuzimiratu konse kuja tokamba za 2 weeks ago ndekuti tu 2 weeks yonseyi kwakhala kopanda magesi mdima okhaokha fanzira Christmas tayijera mudima. What is happening fanzina Akwiya kwambano kupita nonde kuti no for the past 1 week 1 week yapitayi fanzina rolirana yaku dera limene la Mapuloti tiyeni basi solidarity wautali kukafika nde kuti no ku ofesi ya Escom kumenekoko Liwondeko ndanakafika kumene kuja kwamba kulimbana ndi mabwana femo kupemphani kati konzereni kumalo kuja chani tufuna moti konzere kunotino at least transformer ija takayikonzani tikhaye ndi magesi tikuthamangiratu kumapeto kwa chani kwa chaka uko mafere wani new year ivi tikufuna tisakhale ndi magesi zambiri zayimatateni mukati konzere mabwana pezeko zonoti mabwana adzaro basi kumangonyalanyaza kumene kuti mangonyalanyaza so this time around fans ino papita 2 weeks ali blackout ndi pamene Akwiya kuti yayi apa sinangano inuyo zikuoneka ngati sitikumvana apweti ndi pamene mtendere wakanika pamene magwiritsa ntchito nomphamvu ndeti kubwera ndi fans ija yarolerana kumeneko yapita kumeneko kuti zikagona komweko kubendekera komweko mpaka na chani akuluakulu a Escom kumeneko nyamuke akakonze ndithu transformer imeneyi yakudera lawo la Mapuloti ndetu ndi zomwe zimachitikapo kunoti ona Mapuloti nyimbo yoti ndi imene yoti of course nyimbo yokuitenga ndithu padzapo noti ona pengolini ndiye akuti ona Mapuloti tafike ndi tikhale panopa kufikirapo noti chani zinthu zitakonzedwa ndithu akuluakulu amenewa atakakonza ayi zimene zikupanga trend kunjaku padzapano nde pamalawi trends timakhala timapereka zimene zikutrenda kunjaku tingakukambako mwina 1 or 2 things inoyi nthawi ya holiday tikhoza kumavesesen ma holiday times kuti no Christmas box tukafika ku new year pa 1 January ma holiday okhaokha maona nde kuti no aja Escomuso akweneranso akhaleso ali pa holiday nde tikhoza kumapanga consider zinthu ngati zimene zoti komabe I think ngakhale pali ma holidays anthu aja amatha ngati pali ma emergency ngati izizi ndiye kuti pina bweza kumathamanga kukakonza zinthu ngati zezi yakuwathandizira ku anthu komanso mukamva bwinobwino akukamba zonena kuti 2 weeks ago kusezi zonena kuti zinthu zinachitika mawiki awiri apitawo tisanafike komwenso even majemu nthawi ya holiday chimachitika ndi chani matani kuthamanga kwakonzeratu zinthu ngati zimene zizi pena pakenso kumapezeka zoti no ma department ngati amene wawo kuota body ku Escom kuti
amatipwekesa soro mwanjira ina yake anthu ngati feyo ma customers awo mamuna tipase service imene tapempha ija ngati magesi kani madzi amapezeka zoti zinthu zikaonongeka anthu aja kunyalanyaza mamuna zakuonzeni muzichita kukalimbana nawonso chani yeti iwo ajawa kupanga ma profit kuchokera pa ndalama zimene feyo timakagula kaya kulipira madzi aja kaya kukagula magetsi aja mona nde awo magayo ali justified kupita kumene koko. I think Escom apande inalephera ndi ikwenera ikonze sizabwino ya izi zimaoneka zopheka choncho komano zimakhazi kupanga affect anthu wande kuti ntchito zawo ena mafoni obweza kumayimbira mafoni ka zinzawo kama business chani zambirimbiri ete mungangati meti feyo timagwisa ntchito ndi kuti magesi all the time kuti tilekode zinthu tipanga chani kuti ntchito iteke ndi kuti apapa ndi kuti nakhala ntchito ya iminatu mona sizimene zikhala choncho. So consider these people athandizeni anthu awo apitani mukakonze ndithu zinthu kumeneko osati kunyalanyaza akuti